Kagame yatwaye umugore wiwe yibaza ngo atwaye inkumi. Urya Jeannette yari umusrey queen, yari umusrey queen, ndibaza umusrey queen muca mu gitahuri carico. Umusrey queen ni bwa budemu babwibereye ahantu nyene bwiza bumeze neza bwifata neza ushobora kukabukinga ushobora kukagura. Umugore wa Kagame kwanza murazi ko ari umurundi kazi, murazi ko ari umurundi kazi yavukiye Ingozi, yize n'amashure, yize mu Ngagara. Mu M23 bavuye ku rugamba bashoboye gutora bagenda batwaye ibiziga, bari mu myimenyerezo y'ukungene mu ntambara uwanyu yopfa ukacumuterura. Nimba ari uko bimeze kubera iki abatafashe video imeze neza kubera iki atarasohoka video nziza? Video yarafashwe mubona ibiziga abo bahiye abagizene byinshi mwarabibonye. Ariko rero uno munsi nagiye mbona ku mbuga ngurukana menyeza abanyarwanda bamwe bavuga ngo ese mumeze gute? Mumeze neza cyane cewe ndaje ndagarutse. Uno munsi nje tuyaga ibiki. First ngomba kwanza kubeshuza inkuru nabonye ku mbuga ngurukana bumenyi kuva ku banyarwanda n'abarundi bamwe b'abarundi twita abarundi bibipfa mutima. Bon, ubushize ubuherutse nababwiye ukungene mwarabibonye mbere dahere mwarabonye ama video kungene y'abasoda ba M23 bapfiriye muri Kongo bishwe n'ingabo z'u Burundi. Okay, ubu naho buke kabiri hacosuka amafoto ama video abasoda ba M23 bariko baterura ibiziga, bariko baratwara ibiziga. Point ngomba tuyage ko niyi twe twarashikirije kuko video si twe twayifashe nababwiye ko dufite antenne yacu. Video yarafashwe bariko baraseha ibiziga nkuko yandi ma video afatwa. Video yarafashwe mubona ibiziga abo bahiye abagizene byinshi mwarabibonye. Ariko rero uno munsi nagiye mbona ku mbuga ngurukana menyeza abanyarwanda bamwe bavuga ngo bari mu myimenyerezo ngo kujya ngo umuntu apfuye ukacubona ngo ngene ngo ukize uca ugiterura. Reka kwanza manze ndababwira ikintu kimwe. Murabona mu bisanzwe ikiziga umusoda apfuye mugenzi wategezwa kumuterura kumujana kubera iki? Mu kwirinda ama video, mu kwirinda ko bamufotora no mu kugumana ikiziga bagishikirize aho vyagenewe, kuko mu kugumijaho cakiribwa n'ibisiga cikiribwa n'imbwa rumva nta gateka muba mumuhaye. Mu bisanzwe amategeko ya gisirikare niko bimeze, tegezwa kumuheka kumushira ngana abashaka ari umusozi muremure tegezwa kumuheka ukadugana nawe mpaka mugeze aho muba muhungiye canke aho abandi bari hama bakabegeranya bakabahambira rimwe. Ivyo ndibaza murabizi. Rero iyo video yarasohotse, video maze gusohoka aba za politike z'aba social media zo mu Rwanda shazironderamo kuremamo yuko bari muri entraînement. Okay, reka basinda babaza ikintu nimba bari muri entraînement kuki atafashwe video nziza. Video nziza ari umuntu abegereye, ari video ubura neza yuko yakoreshejwe zoom, ubona ko ari video yafatiwe kwa kure gose. Dutahurane kuri ico kintu nimba ari bari mu myimenyerezo y'ukungene mu ntambara uwanyu yopfa ukacumuterura. Nimba ari uko bimeze kubera iki abatafashe video imeze neza kubera iki atarasohoka video nziza? Cyo ni cyambere kuko na video ni imwe yonyene, video bariko barakoresha ni imwe yonyene. Reka dufate point ya kabiri. Point ya kabiri ni politiki ya social media. Ko abanyarwanda murabizi yuko badashaka kwemanga yuko bariko barakubitwa, ko bariko baratsindwa, bariko barahona. Ivyo ntibashaka kuvyemera, niyo mpamvu baca mu nzira nyinshi, baca mu nzira zigiye zitandukanye kugira ntimumenye reality. Okay, iyo reality riciza gute?
hajya nyene muri bijya kujya guterura ibiziga muri ko batwara abasuda bapfuye hari habo baca bategura bagashira ku rutugu kujya nyene bagaca bamutwara bakaca bamushira hasi ukabona umengo ngo aragurusa aratambutse naho shwi mu bisanzwe mu myimenyerezo nimba ari imyimenyerezo nta musirikare yoshira umuntu hasi kuko bugaragaje yuko atanga uvufise baca gukuramo nta muntu woshira hasi ngo mubandanye urugendo mutari mu ntambara vyasiriye urumva ico kintu rero mu gifate nkama ntimuhendwe ntimubeshwe ijya ni systeme ya realite ni kinyoma hajyanye no kora biseha baba bazi neza taha hari none nimuzi yuko ariho amantuze majimere hari ibintu byinshi amakamera menshi abantu basuda bari mu ntambara bakoresha cyane daer muri bajya nyene hari uwo baneka akayibafata iyo video kimya akayitanga ivyo rero mubimenye mu bitegere mu bitahure ntimuhendwe ngurumva ngo bari mu myimenyerezo none mu myimenyerezo nagira wowe ushize hasi n'abandi baca bashira hasi canke biba birangiye kweki ataca haboneka umuntu aja akavuga ati we akaca muhigihano kweki babandanye urugendo kandi ukumva neza yuko bari mu kababaro kadasanzwe ukabona neza yuko ari abantu umurongo musando mu myimenyerezo ntaba ari umurongo w'abasirikare ngo igihumbi canke bangahe no memereza ari nk'abasirikare 200 10 urumva ni imyimenyerezo ntabwo ari realite rero ijya video ni muhendwe nukuri ijya video n'abasirikare baba M23 bavuye ku rugamba bashoboye gutora bagenda batwaye ibiziga kuko ama video yo yandi arahari amafoto y'abasirikare bishwe batatwaye arahari bahambiye mu miferege arahari ayo arahari ico ndibaza abashobora kuba batahura baratahura mbashatse gusa ntimuhendwe ntimujanwe nyabahururu okay ikindi kintu naco hari akantu nagomba kubamenyesha gatoyi murazi neza yuko twebwe twe dukorera ku mpande zose ari update news yo nga mu Burundi turabashikiriza ari updates yo mu bindi bihugu turabashikiriza nimba biba biri ngombwa biba bijanye n'ivyo tuba turimo ko ibi tubashikiriza nivyo tuba turimwo nyene ni gahunda niko ziba zipanze nta bindi bintu twobazanira bitari muri gahunda tuba turimo okay amakuru ariko cyana ko ubunyene mu kanya gaheze kumbuga ngurukana bumenyi hirya nino ku ma Twitter ku ma Instagram TikTok n'ahandi naye kavuga ku mugore wa President Paul Kagame umugore w'ubya Jeannette ya First Lady ujya mugore wiwe ayo makuru ariko cyana ko ariko avuga ngo ikirero umwanya umwe aratwengeje undi mwanya arateye agahinda kubera iki umugore wa Kagame kwanza murazi ko ari umurundi kazi yavukiye Ingozi yize n'amashure yize mu Ngagara murabizi ivyo ndibaza abakurikiranye histoire y'abagore b'abakuru b'ibihugu bo muri ibi bihugu murabizi neza yuko umugore wa President Kagame ari umurundi kazi kandi ivyo ntibitangaje ari n'umunyengozi urumva yuko Ngozi n'u Rwanda biregeranye cyane ayo makuru rero ngo avuga gute ayo makuru avuga ko Kagame yatwaye umugore wiwe yibaza ngo atwaye inkumi kumbe atwaye umumama w'umwana uyo mumama yaravyaye urumva umugore wa Kagame yari umunyengozi yarabaye mu Rwanda cyane yarakoze no mu kabare kabari gakukira leta y'u Rwanda kitwa Eden Garden ndibaza murayizi yako kabare uyo mugore wa Kagame uyo mu Jeannette yari umusrey queen yari umusrey queen ndibaza umusrey queen muca mu gitahura cyarico umusrey queen ni bwa budemu babwibereye ahantu nyene bwiza bumeze neza bwifata neza ushobora kukabukinga ushobora kukagura ukatanga amafaranga mukagenda ukakamarana n'iminsi 2 bivana n'ukungene mwavuganye yari umusrey queen wo kuri ako kabari Eden Garden bar ako kabari rero hari ku ntwaro
ya Havyarimana murazi neza mbe murazi yuko Kagame yatwaye inyuma ya Havyarimana amaze kwicwa yarakubiswe ku detari yicwa Kagame aratwara kandi murabizi na histoire usomeye histoire barakubwira neza ko ari Kagame yishe Havyarimana murabizi ivyo nitwo bisubiramo cyane rero ayo makuru ari kacana kumbuga ngurukana bumenyi hirya nino nimba ngahamwo bibona ntimubitahure muze kuja ku ma Twitter muze kuja reka basi ndabahe address muza kubisoma mu gifaransa je naciye ndabishira mu kirundi muza kubisoma mu gifaransa muze gusoma kuri Twitter y'uwitwa Simon Pierre Gahamanyi Twitter yiwe niho muza gusoma iyo nkuru reka basi ndabibasomereye mu kirundi muumve mu gifaransa basi mubone realite ko ndazi mwe muraharira cyane ayavuze ati ngo when Kagame Mary Janet he drove biri mu cyongereza guys je cyongereza kiraroka no kuri hasi norinda kubabesha urumva ariko reka ndabifangagure gusa mu ndibaza muraza kuvyumva ariko mu bisanzwe nabasiguriye mu kirundi ariko mubone address ya hano nabitoye ni kuri Simon Pierre Gahamanyi niho nabitoye kandi urumva neza ko uyo ari umunyarwanda uravyumva neza ko ari umunyarwanda okay cyangwa muze kubera bakuru rubuga rwanje rwa Facebook biriko muraza kubibona biriko okay kuri page yanje ya Facebook yakoresha umwanya muraza kubibona biri mu cyongereza guys ntimushake kunduhisha muzovyisomera kabisa rero uko ayo niyo makuru nashaka ndabashikirize kuri no musi ariko mumenye ko muri Kongo ibintu bikimeze kwa kundi nyene baracagwana mvunira nakagohe kandi abakongomani aba M23 n'abanyarwanda ntibite kuri Uvira no muziro uziririzwa Uvira ni yegereye Gatumba yegereye Burundi rero hari gisirikare cinshi cy'u Burundi bicunge kanakagoye tuba tubavuhiniye kuko twebwe burya ntitwanka burya twe turaba avukanyi abanyarwanda n'abajama abanyarwanda bene igihugu kweri n'abajama twe turumvikana cyane vraiment tunaharo nabo duhora tuyaga ariko turanka aba bantu bashaka gucafuza no kuvuga nabi igihugu n'inzego zacu cyo nico gusa twanga n'ahandi abene igihugu n'abajama bacu kabisa nta kibazo twibaniye neza vraiment n'amahoro menshi kabisa rero kandi abashimire cyane mwakoze kubana nanje dusubire ubukurikira mu kindi kiganiro hari ibindi nabateguriye murakoze cyane.